Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Тамаша мост, ар жағы жолының ар жағында Infinity Plaza салынды. Бар негізі, бірақ салынып отыр. Қазір алдына барамыз. Так, мына жерден уже тамаша осылай көрінеді. Тамаша жол, мост, машина жүреді. Ар жағы Нұрсая, сол жағы Авангард. Ана жер жанында болдық біз. Мейрам күндері осы жерде бір концерт бірдеме ұйымдастырылады. Так, машинаның тұрақтайтын жері, стоянка. О, фонтан өзгеріп тұр. Басқаша фонтан болды. Бірақ астан жүріп тұра ма, білмеймін. Балалар осы жерде ойнайтын. Тамаша. Жел бар екен. Люксан тұрады. Апа, надемек. Мұн жақта балалар ойнайтын жер болды баяғыда, андай неше түрлі арендаға. Тамашада сіздер болдыңыздар ма, комментарий жазып кетіңіздер, ұнады ма? Алды тамаша. Өліп жүреңге жазылыңыз, лайк басыңыз.